Toi Allaye matibó de keén goillé matibó de. Allaye de asé, Allar hókum mozin solilé matibó de Allaye. Allar hókum mozin no matilé Allah no matibó. Allaye gorí no dibó. Añárattú ekin nái de ki, Allaye gorí de yián. Allaye gorí de yián honó ekin nái. Toi añárattú amol dui kisimor. Añárar amol kúzi dui kisimor. Mani de asé foicá raikké fán laiggé, Allaye foicá raikké, tar baade añárar amol hoikká giyé suroré, suroré. Añárar amol hoikká giyé goi, nazaiz córab besaré. Añárar amol hoikká giyé goi, nazaiz guli besé diya, haram besé de, híinor uzu hoikká giyé. Allah hoó de tuáñra mottú mago. Foicá raikké de tuáñra mottú magibálla. Tuáñra no zo magor. Zaga yíanolla de tuáñra Allattú no magor. Toi Allattú mage de rastar modde félai diye Allaye. Magibálla. Ó Allah, añárar de, añárar de. Hén hoibálla diye de re, añára ki gorir? Guli besir. Añára ki gorir? Córab besir. Añára ki gorir? Mogore mala añára dir. Añára ki gorir? Mogore kengulle de asé, Moge de asé, añáráre mari félaibo de, rasta íba, híba kúli dir. Añára kengurir mujahidin uthí de, héçe no zaiyóre de asé, Mogore fuain dir. Hé? Añára mujahidin uthí de, fuain héçe golai diya fore de zagar modde, Bormar hókumotore fuain golai dir. Buijjó né? Toi héçe tuáñrar Allah razi keén goríbo, tuáñra dec keén gorí faiba, tuáñra cánti keén gorí faiba? Zeén moloi héen mastor, héen amam. Dinuwa tinuwa ek cámil ói giyói. Mastor zendilla, moloi endilla, moloi zendilla, amam endilla. Bekkún ek cámila. Toi héçe tuáñra Allaye tuáñrare cánti dibo né? Malaysia no, honó mikká tái no fariba de. Hásiyot zodi íba táke, Bangladecót tái no fariba, Bangladecót noóile Mogore ende diba laibo, noóile tuáñrare baijjai doijjai hoikká zattú zikká mone hoikká zaiba goi de. Honó decót tái no fariba, Indiyat tái no fariba, honikká tái no fariba. Allar hókum Rosulor torikar bútore zetodin no aiyé etodin. Zeddúr mamela soler, añárar decór modde bekkún dekkí añí. Furikkáye ki goijjé, military ki goijjé, maincé ki gorér, zaga zobin keéngori séng gorér. Foila sáñsor modde bata dasa gorí ar asé zomidari bái félai. Zomidari bái félai, zar ze soiye tar buli hoi ar asé, maincór hoijja lagai diyé. Nattafak gorí diyé. Faragiri buli hoi ekkán dile nattafak gorí. Furikká loi ar asé, giya, mamela soleman. Hé? Furikká nam to diyé de giya ye, onui. Háitta to ciyal zulum gorí de añáre. Ekkán iskul no de, 10 kelaicca, hát kelaicca. Sair kelaicca iskul. Zedún diyé bekkúne sair kelaicca iskul. Toi moloi ókkol, bihiyatto moloi ókkol, mastor ókkol zane de ítarattú, í hoón no accíl né. Añárar decór modde, iyór modde hát kelaicca iskul keda diya foribó, 10 kelaicca iskul diya foribó. Hé, hoón no accíl né, hí no hoó. Rengun zaito no der, añára Rengun kiyá zaito no der, añára ediyar manúic. Kiyólla no der de, bekkún ettofak ói, e zutti hoón no accíl né. Ki hoitam iín? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bazi ókkol, ó moloi sáb, bezar no óiyo bái. One moloi sáb fólla. Onore hoóidde, tuáñra age sáf ói zogói. Tuáñra age, tuáñrar bútore ettefak ano. Moloi ókkol na ettefak. Modorasa di di, bekkún hoijja di di, hoijja di di, moloi, moloi hoijja di di, na ettefak ói, giyan ói modorasa di di. Dhoóñr óiye de íbattú, cúço uggúattú forane mar zaga yían. Toi hoijja diyé, ek hotá hátá tuar. Dhoóñr uggúa, moloi dhoóñr uggúar ek hotá hátá tuar de. E hátá tuar de hoijja diyé, hátá no fán ta gorí faribó né. Bekkúnottú hátá asé to. Ende hoijja di, híba fonná foraiyé de, fonná foradde fuain híin loi, tar baade asé arekkán diyé goi. Ende nara sáni ekkán tuli di, nara loi aró honó dhila gorí basai, zuwa tuinna basai bañdí aró hoóde ya, yián falana modorasa. E sañda do. Eçé haram asé, halal asé né? Modorasar thiattú jolsa goríbo, modorasar thiattú bekkún goríbo. Modorasattu, modorasalla sañda loibo, sañda loibo, tuza bekkún goríbo de. Mogor thiañ hoçiyar modorasar. Tuáñra hín raikkó né? Hín hísab raikkó né? Jolsa goró de bóle jolsa. Modarasalla thiañ tuille, ettú thiañ loiyaré, oddók thiañ loiyaré jolsat zibá lagi. Maincóre hoó no foribó né? Tuáñra jolsa goró, jolsa modarasar thiañ no, tuáñrattú bekkúnottú thiañ diyaré tulo, modarasa giyan jolsa. Jolsa goró. Jolsar thiañ dók. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bazi ókkol tuáñra báfi só, ín hotá añí hoidde ín. Añí honó ducmoni gorí hoidde, añáttu zehénor mazé ziín aiyé ín hoidde. Añára hátá gorí hoódde kiyólla, hátá kiyólla hoódde. Tuáñra uggúa moloi, uggúa moloi sódor asé né? Uggúa moloi kumpani asé né? Uggúa moloi headquarter asé né? Uggúa moloi attuaremo asé né? Uggúa moloi de asé giyan dhoóñr manúic asé né? Uggúa moloi de asé giyan MP asé né? Eé? Nái kiya? Tuáñra sódori bodori gorí ar soli no, solibálla kucíc kiyá no gorór? Bana modarasa, bana modarasa, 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 modarasa. Óiya, noóiya, moloi ókkol kiyólla banai zodde. Amar monore engiri nuksan gorí kiyá dór. Óiya noóiya moloi kiyólla banadde. Añárattú Urdu adde Farsi, añárattú no lager hín. Añárar decór mazé Urdu adde Farsi loiyaré tuáñra maincóre de asé mok no kiyá goríba laiyo. Nafak konná kiyólla hoiyé de, añára sáikkat hoiyé de nafak konná buli. Há? Añára sáikkat hoiyé de nafak konná hín. Giyanoni mok konná buli bóle, adúya fúnde táibo. Tiyan mutibo. Ingirazi foille bóle tiyan mutibo. Hín bóle nafak konná. Konná nafak asé niki? Konná nafak asé? Hín mane amar maincóre hín hoiyaré de asé, híkka tuwajju no de fán, Urdur uore tuwajju de fán, añárattú kiyólla lagedde Urdu? Fonná, fonná foitte Ajmi, Ramprasad, Gangaram, Buhillani kiyólla fora foitte? बंदर में पीपल का दरख्त है, जंगल में दलदल हो रही है। Ín kiyólla fora foitte añárattú? Añárattú Bormar ín fora forer, doriya hoán. Añárar decór mazé doriya hoán asé. Añárar decór mazé fahár hoó, dhoóñr fahár hoó asé. Híine añárattú fora forer, híine añárar mep zane fán, itihas zane fán. Híine gora forer. Há? Onora hosúri goríyaré, uinor uore fora, tuáñra, hodún tuáñra hotá zano. Tuáñrattú bicí hotá asé. Añára 100 hotá no, añára 100 hotá no zani. Tuáñra 2000 hotá zano. Moloi ókkole 2000, 4000 hotá zane. Amar mone bicíttú bicí 500 zanibo, giyani 100 zanibo, de yar uore no zanibo. 100 to no zanibo, ki 100 hotá asé? Bát háiye né, bát asé né, folana né, zase né, ei de hotá. Te hoóidde bái ain, onora, tuáñra, añárar decóttu Urdu niyalai félo, maiyafuaindóre moloi bano. Tuáñra moloi, tuáñra fonná, fonná foriyaré moloi bano. Maiyafuaindóre moloi bano. Tuáñra moloi maiyafua biya goró. Tuáñra moloi maiyafua biya goró, ar amar maiyafuain biya no goijjó ar. Tuáñra moloi zodi moloi maiyafuain biya goró de tuá de óile, maincé de asé moloi banaibó, ek hotá. Maiyafuain moloi banaibó. Asól zibá niki, duniyair mazé zibá niki, zibáttu niki fuain suain niyoler, zibá niki fuain suain indóre adob cíkaibó, híbare molot banai félaiyó. Í ki hotá? Híbare molot banai félai, kessú no sini, háiwan banai félai híbare. Ere moóic bekkún háiwan ói giyói. Háiwanottú ki nilibó, háiwan no nilibó né? Ar noóile eddúr dur fonná foriyaré, Daktor Nurul Islam, tar baade zedún niki baáre durer Thungking, iín bekkúne fonná foijjé de no né? Fonnár mazé hóraf asé niki? Fonnár mazé hóraf hotá asé né? Há? Fonnár mazé dúkabazi asé niki? Fonnár mazé honó fonnár dúkabazi nái. Tui naife Rosul dabi gorós to, naife Rosul óile Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame de bekkún ettefak accíl, ettefak goijjé. Onora ettefak kiyá nái? Tuáñra fori bekkún, fonná gunná fori bekkún. Tuáñra ettefak kiyá nái? Tuáñrattu mufti kiyá nái? Moloi uggúa dhoóñr kiyá nái? Mogottu, Mog gom hoódde yíanor maáni buzó. Mog gom no ki? Moge ekzonoré maner de. Mog haré maner, ekzonoré maner de. Añára musolman óiyaré ekzonoré kene manir? 18 zon ke 40 zon ken gerani sordar? 40 zon ken lidar? Mogor de lidar uggúa maner de. Tui ítare gom no ne? Tui ítare zettót mozé ítare ettefak loi bekkún ettefak óiyaré maner, tui yián Allah razi? Tuáñra musolman óiyaré Allah razi nái tuáñrar uore? Musolman óiyaré Allah razi nái kiya? Tuáñrar marer kiya, dórer kiya, tuáñrar mariyaré ekul farga kiya félaiye? Fargara félai baade óiye de tuáñrar gom kiya noór, bála kiya noór? Allar hókum Rosulor torikar mozé no kiya aiyór? Bekkún moloi, alem, mastor zedún asé, giyani, amam bekkún. Honó uggúa bonda no óiyer. Honó uggúa bonda mufti ói no farer. Mane uggúa lidar ói no farer. Uggúa lidar uçí dibar mari féle. Ín bála óiye de manúic? Há? Moloi ókkole suna, suna, suna manúic loiyaré, 200 manúic loi parti uggúa bandiyaré, manúic bekkún kemfor mozé raái di di aníba, bála óiye de manúic? Moloi ín bála óiye de né? Jihad gorer bótte zagar mozé moloi ókkolottu suaijjo diya foijje jihador. Moloi ókkolottu jihad gore de, ín de asé moloi ókkol. Jihador mozé Bangale ki zani moi jihador mamela? Há? Jihador mamela zane de moloi ókkole. Jihad kengori gore de ín. Jihador mozé ki ki mana de, hín hone zane de moloi ókkole. Toi hítara no gorer, moloi ókkol no zarer. Moloi ókkol aró uldha bañdí erer, maincé zat de ínoré eri no der. Zat de ínoré zaite no der. Onora ín ki hoór? Nizoré nize báfi saiyó age. Bekkúlla báfi so. Zoutuk. Zoutukor luwar mazé hodún añárattú nuksan aiyér hoitá zaga nái. Hodún nuksan aiyér, Allar torfóttu aiyér de nuksan. Hín no báfor. Kuran Córif foijjó zano ni, Kuran Córifor maáni bekkún zano zano ni? Zani foikká kella tuáñra zoutuk lor. Kuran Córif mazé sáf gorí hoódde ki, hoódde maiyafuar baforttú honó kessú no aníba, no loiba. Faille kessú zaibar maiyafuar baforé diyó. Ítarattú honó kessú no háiyo. Faní uddá no háiyo re, ítarat. Héen hoiyé de zagar mazé, tuáñra moloi ókkol maiyafuar baforttú ezukkún ezukkún thiañ loódde, hí mana no goródde. Kanun ibá báñgi no felor. Tuáñra bála manúic tó. Tuáñra naife rosul no ni? Naife rosul óile rosule ziín hoiyé hé mozin kiyá no solor? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.